Léo le renard et la forêt sans couleur. Il était une fois, dans une vaste forêt entourée de montagnes, un jeune renard nommé Léo. Il avait une belle fourrure rousse, brillante comme le feu du matin, et une curiosité sans limite. Léo aimait explorer tous les coins de la forêt. Les clairières, les rivières, les grands arbres où chantaient les oiseaux. Mais ce que Léo aimait le plus, c'était poser des questions. Pourquoi le hibou dort-il le jour? Comment la pluie sait-elle quand il faut tomber? Où vont les ruisseaux quand ils quittent la forêt? Les autres animaux l'appelaient parfois Léo le curieux. Mais il n'en avait pas honte. Il disait toujours: si on ne pose pas de questions, la forêt reste un mystère. Un matin, Léo se réveilla et sentit que quelque chose n'allait pas. Quand il sortit de son terrier, il eut un choc. Tout était gris. Les arbres, les fleurs, la rivière, même le ciel. Plus une seule couleur. Les papillons ne brillaient plus. Les oiseaux ne chantaient plus. Léo courut chez son amie Mila la mésange. Mila, regarde, tout a perdu ses couleurs. Oui, soupira-t-elle tristement. Ce matin, quand je me suis envolée, même mes plumes étaient des grises. Ils allèrent voir les autres animaux. Tous avaient en peur. Qui a pris les couleurs? Demanda Léo. Oscar le hibou hocha la tête. On dit qu'un vent étrange est passé cette nuit. Le vent du silence. Là où il souffle, tout devient gris et triste. Léo serra les dents. Alors, il faut aller le retrouver et ramener les couleurs. Les autres se regardèrent, inquiets. Mais personne ne sait d'où il vient, dit Gus l'ours. Alors je le découvrirai, dit Léo avec courage. Et sans attendre, il partit dans la forêt grise. Sur son chemin, Léo rencontra d'abord une grenouille qui pleurait sur un nénuphar. Pourquoi pleures-tu? Demanda-t-il. Parce que mes fleurs de nénuphar ne sont plus roses. Elles étaient si jolies avant. Léo pensa un instant, puis dit: les couleurs sont peut-être cachées quelque part. Si on les cherche ensemble, on les retrouvera. La grenouille hocha la tête. Alors je viens avec toi. Je m'appelle Tilia. Ils continuèrent pourtant entre leur route et croisèrent un caméléon désespéré de ne plus changer de couleur. Peut-être que ton talent reviendra quand on aura retrouvé la lumière, répondit Léo. Viens avec nous. Et voilà le petit groupe, un renard curieux, une grenouille triste et un caméléon sans couleur. Ils marchèrent longtemps jusqu'à atteindre le sommet de la forêt des brumes. Là, ils entendirent un grondement. Un grand oiseau gris descendit du ciel. C'était le vent du silence, une créature faite de nuages et de poussière. « Qui ose me déranger? Moi, Léo le renard !» cria-t-il. « Pourquoi as-tu volé les couleurs de notre forêt ?»« Parce que vous les avez oubliées, » répondit l'oiseau d'une voix grave. « Vous aviez cessé de regarder autour de vous. Vous ne voyez plus la beauté de vos fleurs, de vos rivières, de vos saisons. Alors les couleurs sont parties. » Léo resta muet un moment. Puis il dit doucement: « Tu as raison. On a oublié de s'émerveiller. » Le vent du silence battit des ailes. « Si tu veux les couleurs, il faudra les mériter. Ramène-moi 3 choses. Une goutte de joie, une plume de courage, un rayon de gentillesse. » « Et où puis-je les trouver? »« Dans ton cœur et dans celui des autres, » répondit l'oiseau. Et il disparut. Léo et ses amis réfléchirent. Léo eut une idée. Si on aide les autres animaux, peut-être qu'ils retrouveront leur joie. Ils croisèrent une famille de hérissons qui avaient perdu leur abri. Léo aida à reconstruire la petite maison. Quand les petits hérissons purent tous se blottir à nouveau, ils sourirent. Une goutte dorée tomba du ciel et se posa dans les pattes de Léo. « La goutte de joie !» s'écria-t-il. Le lendemain, ils cherchèrent la plume de courage. Ils trouvèrent un vieux corbeau coincé dans un buisson d'épines. Malgré les griffures, Léo le libéra doucement. Le corbeau, ému, laissa tomber une plume brillante. « Tiens, petit renard, tu as eu plus de courage que bien des grands. » Léo la prit et sourit. Restait le rayon de gentillesse. Alors Léo demanda: « Et si on chantait ?» Tilia, la grenouille, commença à fredonner. Le caméléon battit la mesure avec sa queue. Peu à peu, toute la forêt se mit à chanter, même les oiseaux gris. Le ciel s'éclaira et un rayon de soleil traversa les nuages, venant se poser sur Léo. Le rayon se transforma en fil d'or, chaud et doux. « Le rayon de gentillesse », murmura-t-il. Alors, une lumière immense jaillit. Les couleurs revinrent d'un coup. Les fleurs, les plumes, les feuilles, tout retrouva sa beauté. Les papillons voltèrent, les rivières scintillèrent. Le vent du silence réapparut.
Mais cette fois, il souriait. Tu as ramené les couleurs, Léo. Et surtout, tu as rappelé à chacun qu'elles viennent du regard qu'on porte sur le monde. Léo hocha la tête, fier et ému. Les couleurs sont dans nos cœurs, pas seulement dans la forêt. Le vent souffla doucement et disparut, laissant un parfum de fleurs et de pluie. Depuis ce jour, Léo continua de poser des questions. Mais surtout, il prit le temps d'admirer les réponses, le lever du soleil, la rosée sur les feuilles, le rire de ses amis. Et chaque fois que quelqu'un oubliait de regarder la beauté du monde, il disait « Ferme les yeux, respire, et les couleurs reviendront ».